Quò una borrèia que se fasiá a tres en tornejant. En tornejant, e puèi après se crosavan. Un crosava entremièg dos. E ainsi de suite. Cadun fasiá son torn, son crosament al mièg dels autres dos. E puèi quò tornava començar en tornejant. Voilà. Quò continuava coma aquò.